de Fernando y Gerardo, Gerardo y Fernando, es muy especial y significa uno de los momentos más importantes en sus vidas. Esto es cuando escoges a la persona que va a estar contigo por siempre, en la salud, en la enfermedad, en lo próspero, en lo adverso, en la riqueza, en la pobreza, en la felicidad, en la tristeza, en los fracasos, en los triunfos, amándose y aprendiendo uno del otro. En una palabra, ahora existen tres cosas: la fe, la esperanza y el amor. Pero la más grande de todas, sin duda, es el amor. Vamos a dar paso ahora a un momento muy emotivo para ustedes, Gerardo Fernando, y es el intercambio de votos. Yo, Gerardo Castañeda Díaz, acepto estar contigo, Fernando Robles Hernández, y prometo serte fiel. Prometo amarte apasionadamente, en todas formas, ahora y para siempre. Prometo ayudarte a amar a la vida, a tratar con ternura, a tratarte con ternura y tenerte paciencia, la que se requiera, hablar cuando sea necesario y a compartir el silencio cuando no. Prometo que tu felicidad primará antes que la mía. Prometo defenderte ante los demás, incluso si estás equivocado. Y lo más importante, prometo que no me importará si engordas o adelgazas o si envejeces. Te amaré siempre, diga lo que diga, haga lo que haga, sufra lo que sufra, duela lo que duela, sea como sea, siempre te amaré. Te amo a ti, Gerardo Castañeda, y te tomo como mi esposo, mi compañero de vida y mi verdadero amor. Prometo cuidar de nuestra unión y amarnos cada día. Confiaré en ti y te responderé siempre. Reiré, lloraré contigo. Amándonos fielmente en las buenas y en las malas, a pesar de los obstáculos que juntos venceremos. Te entrego mi mano, mi corazón y todo mi amor a partir de hoy y mientras que vivamos. Te amo. ¿Cuál es el tuyo? Ese es el tuyo. ¿Y ese es el tuyo? Tienen un momento. Gerardo, Fernando, los anillos son una muestra de su amor, de las promesas que hoy han hecho y de la bendición que han tenido al estar juntos. Cada vez que miren sus sortijas, Fernando, Gerardo, recuerden a aquella persona que les espera en casa, aquella persona que siempre se preocupa por ti y quien ha decidido compartir no solo su tiempo, sino también su amor, su felicidad, sus metas, sus triunfos y también su corazón. Fernando, te entrego este anillo como símbolo de nuestro amor. Como símbolo de nuestro amor. Recíbelo. Recíbelo. Como una muestra. Como una muestra. De las promesas. De las promesas. Que hoy nos hemos hecho. Que hoy nos hemos hecho. Al recibir este anillo. Al recibir este anillo. Recibe mi juramento. Recibe mi juramento. De estar siempre a tu lado. De estar siempre a tu lado. Y entregarme a ti. Y entregarme a ti. En cuerpo y alma. En cuerpo y alma. Te entrego este anillo. Gerardo, te entrego este anillo. Como símbolo de nuestro amor. Como símbolo de nuestro amor. Recíbelo. Recíbelo. Como una muestra. Como una muestra. De las promesas. De las promesas. Que hoy nos hemos hecho. Que hoy nos hemos hecho. Al recibir este anillo. Al recibir este anillo. Recibe mi juramento. Recibe mi juramento. De estar siempre a tu lado. De estar siempre a tu lado. Y entregarme a ti. Y entregarme a ti. En cuerpo y alma. En cuerpo y alma. En un momento ya. Sí. Ah, ya. Yo no le quise. Es que no van esa mano, igual. Aunque el compromiso empieza hoy con ustedes dos, el efecto que este tiene se expande, tocando a sus familias y amigos. Requiere también de dedicación para estar al pendiente de cada uno.
de aprendizaje y crecimiento, a pesar de que las condiciones no siempre sean las mejores para hacerlo. Requiere también de fe para poder caminar juntos sin saber lo que Dios y la vida les aguardan. El día de hoy simboliza la creación de un nuevo hogar, una nueva familia. Los aquí presentes sin duda deseamos que la oportunidad de compartir una vida juntos los llene siempre de dicha y que las promesas que hoy se están haciendo harán el uno que están haciéndose el uno al otro, las vivan hasta el final de sus días con sinceridad. A continuación los voy a invitar a firmar el certificado de matrimonio. Fernando, Gerardo, hoy ustedes se han comprometido, se comprometen, teniendo como testigos a sus familiares y amigos, se han comprometido a ser amigos y socios amorosos en matrimonio, a dialogar y escucharse, a confiar y apreciarse mutuamente, a respetar y cuidar las cualidades que cada uno posee, a apoyarse, a comportarse y fortalecerse el uno al otro a través de las experiencias, algunas de dolor y muchas de alegría propias de la vida. Hoy prometen compartir sus esperanzas, sus pensamientos y sus sueños para construir sus vidas juntos. Los aquí presentes, familiares y amigos, deseamos que sus vidas permanezcan siempre entrelazadas y que su amor los mantenga unidos. Construyan su hogar basado en la comprensión, el respeto y el honor por los demás y sobre todo por ustedes mismos. Que su hogar esté siempre lleno de paz, armonía, felicidad y amor. Y ahora, toda vez que han hecho sus votos el uno al otro y que han confirmado su amor con la entrega de los anillos, declaro que ustedes forman un matrimonio feliz y es un placer para mí presentar a la nueva familia Castañeda Robles. Muchas felicidades. Fuerte el aplauso. Oye, no, pero más fuerte el aplauso, carajo. Ok, bueno, pues espero que todos ustedes estén tomando algo. Y saludcita. ¿Y eso que el otro? Salud, amigos, salud. Ahorita vamos a hacer el brindis con los dos, pero bueno, yo quiero brindar con ustedes. Saludcita, ¿ok? Híjole, derecho, ¿no? ¿De fondo, compadre? Va, ya dijo, Fondo. Ah, no puede ser la mitad. Vale, saludcita. No tomes fotos de eso, no seas payaso. Buenas noches. Buenas noches. Agradezco de antemano que estén todos aquí conmigo, así que celebrando mi boda. Y pues muchas gracias. Hola, hola, buenas noches. Pues, ¿qué les puedo decir? Muchas gracias por estar aquí. Creo que todos hicieron un esfuerzo por acompañarnos hasta acá, por este sueño de los dos, casarnos en la playa.
Ya llovió. Y pues, sí, ya nos llovió. Pero dicen que la lluvia es una bendición, ¿no? Cuando se casa uno, pues, ojalá. Y pues, nada, disfruten la fiesta, por favor. Y gracias por estar con nosotros, sí, sí. Los queremos mucho a todos. Gracias. Y esto no estaba en el programa. Pues no me importa, yo me salí un poquito del programa. Pues vamos a pasándola super padre, vamos a divertirnos. Ya estamos hasta acá, ¿todos vienen desde México? Sí. ¿Sí, todos vienen desde México? Sí. Pues si ya gastaron, ya están aquí, vamos a divertirnos, ¿vale? Dejen su flojera a un lado, dejen su ego a un lado. Vamos a disfrutar de esta bonita fiesta que con mucho gusto Fernando y Gerardo nos invitaron. Amigos, los quiero mucho, muchas gracias que me hacen ser parte de esta historia. Siempre he dicho que el amor no existe, pero esta vez me callaron la boca. ¡Aplauso fuerte para los novios! ¡Fuerte el aplauso! Nos vamos a ir con un bonito baile que ellos van a presentar. Esta unión que Dios el día de hoy está uniendo con esta rica lluvia en este hermoso lugar. El mar, la arena, todo junto. Hoy, 27 de octubre, Gerardo y Fernando unen sus vidas.
Y la porra para ellos. Una, dos, tres. Chiquitibón a la bim bomba. A la bim bomba. A la bim bomba. Los hoyos. Aplauso fuerte para ellos. Amigos, muchas felicidades, de verdad. Vamos a ponernos todos de pie, por favor. Y vamos a decir y a brindar con ellos. Así es. A la cuenta de tres todos decimos saludcita. Y que esta saludcita llegue de mucha vibra para todos ustedes, ¿ok? Así es que, a la cuenta de tres. Una, dos, tres. ¡Salud! Fondo los que traen tequila. Eso. Yeah, aplauso, el aplauso, el aplauso. Fuerte el aplauso. Mi tío. ¿Son tus tíos? Sí, princesa, ¿les quieres decir algo a ellos? Gracias. ¿Qué más, mi amor? Quiero mucho. Ah. Ante todo, pues felicidades a los dos. Ya habíamos platicado de esto y ya dieron el paso más grande de su vida. Y pues felicidades. Les va a ir muy bien porque se lleva muy bien y se companija muy bien. Entonces, felicidades. Y los quiero mucho. Buenas noches a todos. Gracias por acompañarnos. Y pues les deseo muchas felicidades. Como siempre les digo, los quiero mucho. Que siempre se tengan esa comunicación, ese amor. Y pues que se brinden lo más que se pueda. Yo sé que están, como él dijo, se llevan muy bien. Y eso es lo que vale mucho. Nunca pierdan ese encanto. Como ahorita los vimos bien acaramelados. Así pues esperemos que sigan. Yo sé que sí. Que Dios los bendiga mucho y muchas, muchas felicidades. Y adelante, les deseo mucha felicidad. Y gracias por todos los individuos que nos acompañaron, sus amigos. Muchas gracias. Muchas felicidades, en verdad los quiero mucho. Ya no sé qué decir. Sí me llenaron así de muchas emociones, ¿no? Sí existe el amor, entonces. El amor sí existe. Felicidades, amigos, felicidades. Aplauso fuerte para ellos. Y obviamente el aplauso para todos ustedes que hicieron el esfuerzo de acompañar a ellos. ¿Están listos? Y ellos pueden su pastel a la cuenta de tres. Ayúdenme a contar todos. ¡Una! No, pereza. Todos ayúdenme a contar. Y dice... Más fuerte, mordida. Ahí está. Aplauso, el aplauso. Eso. Venga, estoy aquí disponible. Si alguien quiere bailar conmigo, aquí estoy, ¿eh? Sí, bro. Que suene la conga, que suene el timbal. Que suene la conga, que suene el timbal. Que suene la conga, que suene el timbal.
suene la conga, que suene el timbal. Suene la conga, que suene el timbal. Suene la conga, que suene el timbal. Para impedir para
decir que en realidad el amor sí existe. Y desearles a ellos la bendición de Dios, del Dios que ustedes creen, al Dios que ustedes veneran, al Dios que ustedes están listos. Que ese Dios los bendiga a ellos y los bendiga a todos, a todos. Los amo a ustedes, los amo a todos los que vinieron. Gracias por compartir este momento de felicidad, de amor, de orgullo con toda su familia, con todos sus amigos, con los primos, con los conocidos, con los compadres, con los colados. Muchas gracias a sus papás por haber aceptado este amor, que es muy difícil. Mil gracias y muchas bendiciones para Fernando y para Gerardo.
Yo, Gerardo Castañeda Díaz, acepto estar contigo, Fernando Robles Hernández, y prometo serte fiel. Te amo a ti, Gerardo Castañeda, y te tomo como mi esposo, mi compañero de vida y mi verdadero amor. Thank you.
amarte apasionadamente en todas formas, ahora y para siempre. Prometo ayudarte a amar a la vida, a tratar con ternura, a tratarte con ternura y tenerte paciencia. Confiaré en ti y te responderé siempre. Reiré, lloraré contigo. Amándonos fielmente en las buenas y en las malas, a pesar de los obstáculos que juntos venceremos. Prometo defenderte ante los demás, incluso si estás equivocado. Y lo más importante, prometo que no me importará si engordas o adelgazas o si envejeces. Entrego mi mano, mi corazón y todo mi amor a partir de hoy y mientras que vivamos. Te amaré siempre. Diga lo que diga, haga lo que haga, sufra lo que sufra, duela lo que duela, sea como sea, siempre te amaré.